Servisu Nasionál Ambulánsia no Emerjénsia Institutu Públiku ka SNAEMP seidauk bele oferese ambulánsia ba Sentru Saúde Becora, tanba ambulánsia husi SNAEMP prontu tula pasiente sira ba ospitál. Antes ne'e, xefe Sentru Saúde Becora preokupa tanba kareta ambulánsia iha Sentru Saúde Becora tuan ona, hodi difikulta sira-nia servisu wainhira atu hala'o atendimentu iha terrenu. Hatán ba preokupasaun ne'e, Diretór Jerál Servisu Nasionál Ambulánsia no Emerjénsia, Simplício Amaral de Deus hatete, preokupasaun husi Sentru Saúde Becora atu SNAEMP oferese kareta ambulánsia foun ne'e la pertinente, tanba SNAEMP prontu 24 horas atu apoia fasilidade saúde sira iha territóriu nasionál, hodi tula pasiente sira ba Ospitál Nasionál. Diretór Jerál ne'e mós esplika katak, bazeia ba Dekretu-Lei númeru 25 no diploma ministeriál fó kbiit ba SNAEMP atu tula pasiente sira iha área rurál mai Ospitál Nasionál. Tuir Dekretu-Lei ho diploma ministeriál ne'ebé fó kbiit ba iha SNAEM, evakuasaun pasiente sira iha área remotas, iha komunidade, iha sentru saúde, fasilidade saúde sira ne'e pertense ba SNAEM. Tanba ne'e mak be, karik kazu ruma iha komunidade, iha áreas remotas, iha fasilidade saúde, hein de'it pesoál saúde sira komunika ho SNAEM, SNAEM iha nasionál, SNAEM iha munisípiu, ita-nia ambulánsia bele bá evakua ona pasiente. Ne'ebé ida-ne'e, preokupasaun sira ne'ebé mak kolega sira husi sentru saúde sira hato'o, ha'u sente katak ladún relevante, tanba ita-nia ambulánsia atu atende ita-nia pasiente 24 horas ita prontu. Dala ruma iha sentru saúde sira-ne'e atu responde fila fali ba iha nesesidade sira seluk, ne'e bele, mas atu evakua de'it pasiente própriu, ita iha númeru fiksu emerjénsia ne'e ita iha 24 horas, ita atende diferente chamada emerjénsia, tantu husi fasilidade saúde, husi komunidade. Husi mós ita-nia maluk sira husi estranjeiru mós ita atende. Diretór Jerál SNAEMP mós informa, iha nasionál ambulánsia hamutuk 10, inklui ambulánsia ba VIP no pediatria, ne'ebé sei koloka ba Ospitál Pediatria, ne'ebé daudaun ne'e iha hela faze konstrusaun. Sin, iha nasionál ita eziste ita ambulánsia 10, ne'e inklui ona ambulánsia foun sira ne'ebé mak agora tama mai. Tanba ita mós iha ambulánsia VIP, iha mós ambulánsia pediatria. Ambulánsia pediatria ne'e ita hein orientasaun husi ita-nia Sua Exelénsia Ministra, atu nune'e ambulánsia ne'e ita koloka ba iha Ospitál Nasionál Guido Valadares, Ospitál Pediatria ne'ebé mak agora konstrui hela. Karik iha ne'ebá remata, ambulánsia mós ita destaka iha ne'ebá ho nia pesoál saúde kedas atu atende ba ita-nia pasiente bebé sira, inklui inan isin-rua. Daudaun ne'e SNAEMP iha ambulánsia hamutuk 39, atu fó apoiu ba fasilidade saúde sira iha territóriu nasionál, hodi tula pasiente sira mai Ospitál Nasionál. Dilma Suzeti, GMN.